Udul Maida. Horas mari hita saluhutna. Alana yang masuk ma perminggota di bagasan manugoton. Asa taparade rohata martami yang mahita di bagasan rohata besa teduh kita mulai. Amin. Huriani tuhata nunga sahat hita tu minggu perningotan ari hasasaor ni todi perbadia nunga dilubahon Tuhan Yesus adorang somanag ibana tu banua gijang uli munai doi ya lawau ait au solawau dang naro pangodiani manopot hamu alai yang golawau suruoku do ibana tuhamu tod di perbadia do majou jala pasahaton persaoran ni akana porsea nagi noaran ni huria tod di donang mengajari hita mengatusi lomoni rohani debata alani hupasahat hamima tuhamu selamat Ari Pentakosta madihamu saluhutna. Di pesta perjolo perningotan hasasaor nitod di perbadia sadarion. Diarah dohita asama jakot tod di perbadia. Atong beta mahita marsobalah mamuji dohot pasangapot tuhata. Roma hita marolop-olop tujolona maredde mahita. Bunga-bunga, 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 bunga-bunga
debata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni todi perbadia natu mapalangi dohot tanoon. Amin. Songono donina Tuhan Jehovah. Lehonoku tuhamuro hanai baru dohoto dinai baru tu bagasan ati-ate muna. Jala usatoku roha batu siad daging muna. Jala lehonoku tuhamuro hana marpakilalaan. Jala lehonoku todikku tu bagasan ati-ate muna. Ahudo mabahesa. Asa marparangi hamu di bagasan akka patiku. Aka upu pera dotan muna jala patupan muna do haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami. Hodo manodangi jala mengajari rohani akan aporsea di hatam marhite-hite todi porbadia. Sai buhai marohanami asature parrohan nami marhite-hite todimi asa toktong dame rohanami makalason hagogon nai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihok kamu mapati ni debata di pesta parningotan hasa saor ni todi perbadia sadarion. Imana tersurat di konfesi HKBP bidu sada bagian patuluhon. Debata todi perbadia. Debata todi perbadia. Imaha pataran ni debata marhite todina. Di bagasan hadirion. Hasitolu sadaon na mangula do debata tod di porbadia rap doho debata amanang debata anak sian saleleng nileleng na rodi saleleng nileleng na tod di ni debata do na mangaramoti manuturi manurirangi sude jolma dohot pahoton uhum hati goran na adong di hasianganon. Ibana do pasahaton hatanang pangukapon nasian debata tu akka panurirang. Tod di parbadia do na manguduti ulaon ni Yesus Kristus di portibion. Laho majou papungupunguhon, pasadahon, parsaoran o kumene koinonia, pahehe panidangion marturia, dohot pakobasion diakonia. Huhut pabadiahon huriai marhite barita nauli. Tod di perbadia do na mengajari portibion. Taringot tu dosa. Hati goran dohot uhum. Ibana do na makokop haluani. Na porseai. Mabahen hamubao ni roha. Patiurhon. Paibaruhon hadirion. Manugunogu tu hasitongan. Mengajari pasangapon debata, huhut paradehon, senjata partodion dina porsea. Haporseaon ponggol padoluhon dohot lapatan. Marhite podan tadol hodoholan sada do tod dina badia. Ima tod di parbadia,
ibana do mabahen parbue barita nauli nang pajongjong huriai di portibion mangula do tod di porbadia sian hadirionna soala diusahon ni jolma ibana do harroan ni nasa ulaon na balga halongangan na pasangapon debata situlahod do poda na madokdos do tod di parbadia dohot akka toddi na asingi di portibion laos tatula do nasa hataridan ni na toddi-toddion manang peisian ulaon pajagahon usaho kesadaran jolma manang natubu rosian panagamonna suang songinang poda na madok na soporlube marubat molodung ginohan ni toddi perbadia tatula donang parhatan sileban glosolalia na sonyatusan ni jolma nagabe bosir ni hagaoron di perpunguan ni akan na porsea sude ulaon na balga na so pasangapod debata dang siato di perbadiai dang ulaon na balga halongangan suhat-suhat ni haporsiaon alani situlahod doi atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobartu patikmi amen. Poti mado sata tua do pani debata martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Di pesta parningotan hasasaor ni tod di perbadia sadarion. Rodo hami tua dopanmu manopoti dosa nami. Nunga di joho hami asa majalo tod di perbadia. Asa tarulahon hami holong dame labas ni roha. Habasaron, habasaon, haporsiaon, halambohon dohot, hatomanon, alai sa talpedo ngulu nami marparange marguru tu daging, manguloi hisap-hisap ni daging dohot sakap naroa na maralo tu todim. Di johodo hami asa mangulahon haluaon na pinatupami. Marhite na mangaradoti hajuara bagason na profesional di tongani hurian ng masyarakat. Alay maul dope hupasaut hami ala deba hurang pangatusion na deba di boto do diatusi alay dang rade mangulahon sian nasaroha dohot guguna. Lehon matuhami todim na badiay asa unang ganggu rohanami di asini roham alay asa hot rohanami marhapor siaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion asa hupasat hami diri nami tuho gabe pelean na mangulu jalan abadia mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa. Roma hamu tu au asa mangolu todimuna ninna Tuhan Jehovah. Tungsura rarado samuna songon abit bunga dadap. Botardo bahenok kusongon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon madi debata nadigijang. Amin. Hatani debata turpu di hari mingguon imana tarsurat di sada Samuel 10 ayat 1-10 tulu. Jadi songgopan itu dini Jehovah maho gabe manurirangi horab dohot nasida jadi mubaho gabe jol mana asing. Dungi tuat maho tu Gilgal pajulohon jala ida mak tuat peau madapoton hola ho mamelehon akapalean situtungon dohot akapelean hamulateon ikon pitu ari leleng napai maonmu au ro madapot toko asa hupabotohon tuho si bahenonmu. Aidung sahat nasida tu dolo gibea ida mak sahoron panurirang pajupak ibana gabe songgok matodi ni debata tu ibana laos manurirangi ibana di tonga-tonga nasida. Jadi Roma alus ni nasahalak siani madok ise do ulani ngamana sida hala nama jadi gabi upama doho do si Saul hape di tonga-tonga ni akka panurirang ima sahakna
Mertua doakan nama tu mangihon hatani debata jalana opiopsa. Amin. Arede. Tidakon maha porsiau tai songon nahina tidakon idongata saha porsiau di sadok portibion rak mahita madok. Au porsia di debata Jehovah. Ido ama pargogona sohatu dosan na temo palangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai. Imana tinubuhon ni si Maria. Nagabe-gabea siaton di perbadia andorang sohaubuhan ido tuhata natuman na bernit di panguman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanwa torudung di tanom na mula mangolu di ari patoluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogona sohatu dosani disima ibana pa imam melaksogot tu tanoon manghumi halat na mangulu dohot na mate au persia diton di perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni hala Kristen akan abadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu dosogot didangini hala naong mate dohot dihanguluan na sora suda amin. Tabigay kursian remaja.
Tabege matik ting namasa. Tabigema titing huriatta di bagasan samingguan. Na parjolo guar ni minggu. Guar ni minggu ta cadarion ima minggu penta pesta parjolo. Pesta parjolo parningotan hari hasasaor niton di Porbadia. Dot topik jakon ma tod di Porbadia. Yohanes 20 ayat 10 sia 1:20. Napaduahon pesta Pentakosta. Sadarion tanggal 22 Mei 2020 ima pesta Pentakosta parjolo. Pesta parjolo parningotan di hasasaor nitod di Porbadia. Marpelian tujolo dohita bahen tupak ku ulaon kesabaran Injil manang sending. Di hari Senin 20 Mei 2020 ima pesta Pentakosta kedua. Pesta paduahon parningotan di hasasaor nitod di Porbadia. Marminggu dohita masuk pukul 10 sia 30 marpelian tujolo dohita bahen tupak ku ulaon pelayanan keadilan, perdamaian dan keutuhan ciptaan KPKC. Untuk itu diharapkan membawakan kor parukuan dohot amat. Napatuluhon parmingguon variatif HKBP Mampang Perapatan. Sadarion Minggu 22 Mei 2020 pukul 10 WIB maringanan di gereja HKBP Mampang Perapatan di Patupado parmingguon variatif. Napaukatkon pertangyangan wik di hari Selasa 30 Mei 2020 masuk pukul 10 sia 30 WIB Patupautado permingguan wik di wik opat di keluarga C Silalahi Boru Siagian maringanan di gedung Serbaguna Rap Mahita madohoti pertangyangani secara khusus ruas ni wik opat. Napalimahon patanakon hatani debata. Di hari Kamis 1 Juni 2020 pukul 10 WIB PHD Ina Kamis. Di hari Rabu di hari Sabtu 7 Juni 2020 pukul 10 WIB PHD Remaja. Kegiatan PHD maringanan di gedung Serbaguna. Napaunopon makatidakon aporseaon. Sadarion Minggu 22 Mei 2020 di permingguan pukul sia 30 WIB patupaon ni huriatado ulaon makatidakon aporseaon doi anak kota Parguru Malua tahun ajaran 2022-2020 torok 20 halak boru 1 lokat halak bahwa itu halak. Acara naik siri manang nama 2 akan kita laksanakan setelah selesai persembahan kedua dohot sidung permingguan diuduti do ulaun perpadanan nabadia wakka nama katidakon haporseaoni rap dohot akka natoras. Napapituhon pesta perheheon remaja. Di hari Minggu 4 Juni 2020 di permingguan pukul 7 WIB bahasa Indonesia dohot pukul sia 30 WIB bahasa Batak naing patupautado perheheon remaja HKBP Mampang Perapatan obartusi di Patupa geladi bersih hari Sabtu 7 Juni 2020 pukul 10 WIB maringanan di gereja. Papungu pilihan tujolo dohita bahen tupak tu haperluan kategorial remaja HKBP. Napawaluhon
aksi sosial Pesta Gotilon dan HUT 40 tahun HKBP. Obat ku Pesta Gotilon dohot HUT 40 tahun HKBP Mampang Perapatan dipatu padu aksi sosial donor darah di hari Minggu 4 Juni 2020 pukul 10.10 WIB Maringanan di Gedung Serbaguna alani dipangido Parsitutuan Sian Puasnya HKBP Mampang Perapatan. Napasiahon seminar pendidikan remaja Naposo HKBP. Pada hari Kamis 1 Juni 2020 pukul 10.30 WIB bertempat di Gereja HKBP Tebet, Seksi Remaja dan Naposo Bulung HKBP Mampang Perapatan akan mengikuti seminar pendidikan yang diadakan oleh HKBP Tebet dengan topik perkembangan artificial inteligensi dan tantangan generasi muda HKBP Tebet di era super digital. Napasak puluhan pemberdayaan dan retret Marturia Distrik di hari Jumat sampai Sabtu tanggal 2 sampai tanggal 7 Juni 2020 pukul 10.02 WIB Maringanan di Gria Ingkopabri Cicarua Bogor dipatu pado pemberdayaan dohot retret Marturia HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Kegiatan ini diikuti oleh Ketua Dewan Marturia Ketua Res Roberto Sinurat, Napasak Sadahon Marbagas, Ikting Paduahon. Naing Majalo pasu-pasu Perbagason Ma, Sebastian Mateus Baktiar Pangaribuan, anaknya Marta Insinyur Sualon Pangaribuan, Tubuni Inang Saur Rida Boru Sibarani SE, Ruas Ni Huria GPIB Jemaat Gloria Bekasi, Dohot Medwina Tresia Erlina Boru Samosir, Boru Niamata Mayor Budiman Samosir SE, Tubuni Inang Dewi Boru Siahaan, Ruas Huria HKBP Mampang Perapatan Sektor 5. Pamasuon di hari Sabtu 7 Juni 2020 pukul 20.00 WIB di GPIB Jemaat Gloria Bekasi. Tuhatama nama sumasu hilau ni. Napasak 2 hon namoding. Nunga jumur maru jungolu inata i amin kutasoit boru raja Opu Taruli umur 70 tahun Sian Sektor 2 Sadarion dipatu pada permingguan di rumah duka Sopo Gabe Pondok Rangon nani uluhon ni amata situa Hapa Saribu situa Elpanus Nainggolan dot situa Purba. Napasak putuluhon ruas Namar Sahid Tabuan Madi Bagasan Tangyakta Akar ruas Namar Sahid Nyonya Simarmata Asna Guru Simangucong pemulihan di rumah Natades Manik pemulihan di rumah Togu Catur Windu Sihite pemulihan di rumah Hatani di Bataa Pasahat Madalan Mutu Jahoga Jalahaposi Ibana Asa Ibana Paturehon. Nama ulang tahun Perhalado dohot ruas Pasaharton selamat ulang tahun Ruas Nihuriata nama ulang tahun di Bagasan Saminggon di dok hatani di Bata di tangan Nasya Mundo Gajang ni umur jala di Habirang nado Hamoraon dohot Hamaulion Poda tulu ayat 10 Parhepengon Akapelian Namulateon dohot na asing na sojinjah di Pitingon tayo dema di harolas acara narong di Hitabe
Songoni maditin ni huriatta di bakasan samingon tuhat kama mamasu-masu. Tabege makorsian na posebulun.
Maredehita huhut papungopelean sada sadadi. Alleluia,
bata na sumurung siyan salu na roha. Iman na mga ramoti ate-ate dohot pikiran mo na be di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Selamat hari Pentakosta. Horas malihita. Barita nauli, barita las niroha, nagabe agogo dihita, sadarion uhud di angkat sidi yana kota, maka tidak ko kaporsyaon, tardokma gabe dewasa akay na kotaon. Jamita Yohanes 20 ayat 10 sia sampai 27. Dipatari daho Yesus dirina tu sesian. Jadi dung bot ari di hari parjolo uksalpo ari sabat dinaung sordak akapitu diinganannya kasisiani alani biar ni rohana sida mida ka Yahudi Roma Yesus jongjok tu tonga-tonga nasida jadi dokma tu nasida kame ma dihamu. Jadi dung didok soni dipatudu homa tanganna dohot adorana tu nasida gebelas mar rohani kasisiani Allah naung di dan nasida Tuhani. Dungi diulahi Yesus ma madok tu nasida dame ma dihamu. Songon sinuruni amai ahu suruh kuhamu. Jadi dung didok soni mangobus ma ibana dopak nasida hut ma didok jalohamu ma tod di porbadia. Mulo di sesahamu dosa ni manangise nong sesa mai. Mulo di pahot hamu dosa ni manangise hot doi. Onima sahan. Dihita kadongan sah persyaon dang buih hita sirang sian berita hama mata ni Yesus mulut ajahan diturpukon bagian cerita kelanjutan dong mate Yesus di hapin silang cukup tragis alani dosa ni jolma laho meneluhon hamatean dok sibolis di hari patuluhon hehe sian hamateani asa hehe hita muse muludung mate hita jala pada denganan jala dorak somanaik tu banua gijang tong do dipatuduhon diri na tuang kasisiani naung mabiar tahu ton ala memang nangarong be uluan nasida pemimpin jala dikejar-kejar halak Yahudi dikejar-kejar tentara Romawi asa ditakut. Sudia ka pengikut ni Yesus manang tardokma halak Kristen mertabuni di liang manang di goa-goa asa onang ditada manang dang di boto siute Yesus manangise na habotoan anggota sihuton Yesus ikut ditakup jala di pamate. Omma biar na luar biasa di hati hai olan didok Kristen manang siuto Yesus magabe persoalan. Lani diturpukon dung bot ari di hari parjolo duk salpu ari sabati di nanang sordak akapitu sudema ke bagas ni siuto Yesus menutup pintu semua rumah. Alani biarna alam mula buka pintu totu berengon nama nasida mularong 2 tolu marpungu harus ditangkap. Alani diturpuko di naung sordak akapitu di nganan niya kasisiani akasisian ni Jesusi marpungu rotong alai bagasan biar alani biar ni rohana sida mida ka Yahudi Roma Yesus jongjong tu tonga-tonga nasida jadi di lokma tu nasida dame ma dihamu. Omma situasi
Boy Yesus menembus pintu. Tang pola diketok pintu ya lenga ditembus langsung masuk. Tentu sada kejadian nasohea masa doi di ida akasisiani. Boy Yesus menembus sudah menangah HP tangarong bepembatas alanunga gabe Tuhan ibana disima padohan natutudo ibana Tuhan pahoton haporsauna sida dipatudu do tanganna ima nahona labangi nahona paku dohot adorana nahona tobaki nahona tusuki paboahon tua kasisiani ibana do Yesus jala unang pola mabiar laho menguto Yesus marbaritana. Jadi dung didok songoni dipatudu matanganna do adorana tunasida gabe las marohana sida. Jadi haroroni Yesus madapoto sisiani roha biar gabe las ni roha. Songoni manang hita saluhutna nang yana kota pelajar sidi menjadi Kristen dari ketakutan menjadi sukacita. Ate pelajar-pelajar sidi tadi bagus sekali apanya ya dirijennya, wah mantap tuh, lagunya pun mantap. Jadi menjadi Kristen itu enak kata Yesus, bawa damai saja. Tungidiulah Yesus madok kunasida damai madihamu songon sinurun yamai au suruh kumahamu. Demikian juga kepada pelajar sidi. Kalau sudah hari ini angkat sidi berarti sudah dewasa menurut gereja HKBP. Nakpe arong nageleng badan nanti arong nabelga. Engko si bombik belger badan na. Arong nageleng mesti arong natibo arong napedek. Itu bukan ukuran dewasa tapi sudah menyaksikan iman. Jadi tak pola tarsuratnya alai tradisi ni HKBP molo nunga maka tidak kapersaon adong mainan yang guru sekolah minggu itu na jolo di hutan abui mamereng-mereng jo makanya hari itu saya tanyakan siapa mau jadi guru sekolah minggu saya alai pendek ya betul antar siapa yang menjadi slider siapa menjadi song leader aktif mah sudah aktif ate remaja pra naposo bulung masuk nanti makin besar. Jadi kalau sudah naik sini bukan mau langsung nikah. Anggoy hutat tong mau lo makin dekat bersama ngawi muli begini do kan yang muli do. Ya ada yang mau menikah di sini? Enggak ada kan? Menguli natar sosak do mau ter maka tidak kau kabar jauh. Alai on belajar. Bagi orang Yahudi yang Kristen, kalau soal kelasnya lahon itu sampai 5 tahun namanya. Karena hanya sekali seumur hidup. Kalau di gereja yang lain GKI 3 tahun. Akan udah puasa di HKBP holas 1 tahun. Enggak bui berdita 1 tahun. Hal yang udah naun bulan, ang na 3 bulan. Allah memang di sodno na sudah diajar firman Tuhan setelah sekolah minggu enggak ada lagi. Ang adong belajar na khusus olah konseling pernikahan nama. Ibe mulai dok rohamu konseling ulur sepatah. Emang harus samang namun saya, bah, ibu harus saya do. Baikon harus dua deh. Dunging menikah dah kaya berobat mesti. Apa orang lo konseling setelah menikah? Baru amat do. Badang roa tong berarti nong amat do roa, aman sejahtera do roa. Esok binoto bekabar kan? Mudah-mudahan hari Minggu. Alehu bereng sonak karena baru keluarga muda sangat rajin gereja, memang harus rajin. Ini di bereng kami dah. Bohado, dung muli, dung mangoli, ringkas domar Minggu. Termasuk di ulang nitot di hidup Yesus. Lahu mahamu beritahu luar biasa berapi-api mas semangatnya ka sisiani berberita nauli
tu Judea, Samaria, satu ujung di Portibion, tu India, Asia, Afrika, Eropa, Amerika. Si Paulus luar biasa. Lau mai bana dok si Silas. Tu sada huta di Filipi, alai arong di si tukang tenung, deh tu bolon. Dimulai dok pelayan hamu lau mamu berberita nauli tu sada hutan, alai arong do sino na jago deh tu bolon. Wah, bebu do. Orang ni ban jampi ni langsung peakin dah. Roma si Paulus. Dalam nama Yesus kami berangkat. Beta Silas lawan sida. Bahola di jampi dukuni si Paulus gelap. Aladang murah amak inang berberita nauli. Takulah semangat dalam nama Yesus. Apa yang sida tu bolon. Ba langsung singgah sanggayak ba si Paulus si Silas. Malah diikat. Dimasukkan ke penjara. Alanidang muramat berita nauli. Di siro si Paulus martangi yang nama dok ima sonda tiniru ni dongata na beriban berbahasa roh. Oh Tuhan roh kudus. Dalam nama Yesus terus martangi kalahir di siro. Bukan ma penjaraon, bukan nang raten asida. Ido sejarah ni akan dongata nama berbahasa roh. Manangai padokon, artai padok malah bahasa roh. Padok masalah bela kan aspik sama beh nang roro todi tu son naroha abe boiro tak todi kan ala yang si Paulus si Silas di jauh matod di Porbadia dungi buka maharbangan ni penjarai dok rate abe nang bunuh diri mah penjaga saudari penjarai jangan kau bunuh diri kenapa karena kalian akan lari saya akan dibunuh oleh pimpinan saya nak daong tak pola lari kami asal ma Porsea ho tu Yesus Kristus nagabe Porsea maka si jaga hurungan songoni do berapi-api tong lau ma markapal si Paulus dilului ma kapal nabalga di babaem maka parpalajoan aido si dalam berbulan-bulan apa terdampar ma di sada pulau Malta jadi di sido cerita selanjutnya non perang salib di situ dikubur akab pejuang Kristen yang memperjuangkan imannya. Jadi di Pulau Maltaon adong uluk na sangat berbisa. Olah dipatok uloki di si kira detik sudah mari. Tek langsung mangga bor. Apa terdampar masih Paulus di pulau ini toho mator di pargu uloki ma si Paulus on. Apa yang mati bana? Ayo maheram mas pargu kai. Ay dok de tu bulu do rasi Paulus on. Ay pargu ulok dang adong son na mangulu di pulau on naso mati. Atau marsopa ma do gubernuri. Barang na daya dua ini mana? Tang na daya dua wasam nang mati di pargu ulok. Alani Yesus Kristus do. Ay sina. Barang do peno tibo siya nao. Basta kakobe so mati pargo ulok. Bilang muro pe pimpinamu. Ay sa gore pimpinan mi Yesus Kristus. Isi mo say tot di Porbadia, isi mo say di Bata atau mangihuk mahami. Jadi belegaru na gereja di Pulau Malta di Spanyol, adong do liga sepak bola oleh Piala Dunia. Di sido sudah di lantai gereja do dikubur pejuang ni perang salib. Jala godang do lao akan aporsia wisata rohani itu Pulau Malta, takola tu Jerusalem. Gua mau lao tu Jerusalem ate. Isi do nok tu Jerusalem berturjo. Lao mah tu Pulau Malta, namang tabat do benis. Kau lok kepek kulau do tu Pulau Malta le, kamu pindaong ngepeng perdita de. Allah mengingat perjuangannya kabar Injil songoni donang si Munsodo Siliman kami berangkat dari Eropa tu dia kita no matak ai si pelebe guro na jolo halak batak lama habe gabe mate di terutung alai ripu si botar mata tong ibu mu se pestol na ay na penjaya doon na Roma raja ni margatubingon wow do raja ni sotang arong na boy panggung komihita takut ma
Itakok ma semua sosial diseyak ma. Angko ceritana yalang ma ate-ate nak dok di rumah mudarna. Oh, amar bogo biau, mata lu kamu sin. Apa yang isyak non? Perberita nauli salah, nang menyesal malak. Ayo bae tugu di Lubu Bining. Ono belge aka raja-raja hutai di si doho Simon Sulo sini. Alai dak sumurut Roma mesti sino mensen ala tikira dan ibana marmeam ponggol pak nak idok mam artanya gimana ali Tuhan malu peton ikomar berita nauliau tu belige si borong-borong porsea lagboti inna sino mensen melum mapak naon idok ma tu pimpinan RMG di Jerman opung borak mau tanah ai sialang tol makan ibal di adang mai biaro dang mai biaro nang mese alai let do tik kita mar bahasa Batak belajar bahasa Batak doh marharmonika Roma sino mention peluma harmonika on tur herat doh Batak bui pang makuling holan yo busina Roma kada dena bilang opung bui makuling dijo yo bus dona bus ayo foto mana bahasa Batak? Oras neburu, oras tulang, oras opung bah. Ay margaro, marga pasaribu. Nomor 3 mau nomor 10 nah bah. Ay palahitar biodina. Tatsongoni marobani ceritana. Berarti betulang muruhamin na. Ardongan. Ala yang goraja potas dang dope tardili ala di mana? Nyama bae makator musi ima kator pusat noain di piara jatuh rutungi bae makator mu alai mana terdiri alung di mana berkembang lemaju mai basi sekolah ibae rumah sakit tidak imana waktu nang ai didi mauna didi marajai berkembang masih di berita nauli mulai distrik Sada Sipirok Tapsel distrik 2 Selidu distrik Tulsa masih borong-borong distrik Obat sak utuba ikubur memana si Kupar sama distrik 5 Sumatera Timur ala yang ngarong di si penginjil tong seputar mata majamitai si Malungun itu ba mau si Malungun inna tong masih seputar matai tong motor nebelgi ala di tasnau sudah maka gula-gula ada gula-gula teh permen. Jadi olah lewat no dan siatar pada tahun. Mister bisa gula-gula nah. Memang perdulu Islam di Sumatera Timur. Ala ni pingin jilon, ala ni gula-gula dak dok makai nai nama jala gula-gula. Ulet gula-gula lo Kristen dah na. Jong madisi HKBPS. Along lo mangar bang GKPS mami hamu berbahasa tu ba. Mulu hami berbahasa tu ba. Tapi hamu ranggo tong bahasa si Malungun inna persiatar kah? Ayang si Malungun di bawah toro bahasa tu ba bahasa Karo. Aliang go tu ba satu perluasa tong bahasa Batak. Anggo si Malungun di bawah tu ba bahasa Karo. Jong mage KPS. Majai ma ako dei tapanului selatan ke KPA mahami kuna. Majai mo si Dewi si markata papa mahami. Majai ma alih HKBP rusli. Songonima parita penginjilani berapi-api semangat penginjilan satu distrik Onom, distrik Pitu, Walu, DKI, distrik Sia, 10, 1, Nuaing, 32 distrik. Ala persiapan distrik Nuaing bagai Sibulgan. Orang masih di pantai Barus persiapan distrik. Jadi terus mangger bang Masudi satu Kalimantan, Sulawesi, Irian Jaya, Bekasi, Depok, Oma, Cikal Bakal nih HKBP, alani gerakan Roh Kudus. Jadi memang todidang lah holam berbahasa roh, alai condong di mana tu penguatan pelayanan, songo di kompesi pasal sada B titik tulirakin, koinonia, marturia do diakonia, ido misi tod di perbadia. Molo tarok do songkop tu ita to di perbadia mardala masih sekolah minggu. Molo tarok songkop to di perbadia mardala remaja na poso. Mardala ina Kamis, mardala kunjungan sosial.
Itu nakinate bidu saya kompesitai titik B titik tolu tada nak songgok nita tod di perbadia ima mardalam ma koinonia marturia doh ya guna jalata tulak do namar bahasa roh takasud nakinate pengakuan imannya HKBP bidu saya tatulak do jala maral do toha porsiauta namar hata nasonia tusan do namar giling-giling. Timar giling-giling itu tahu lah kan. Itu ai sira naro tuhon. Siapul panggabiat do ini bagaimana siapul panggabiat do. Bang itu amu. Nah ni ura dia ina. Bah. Repot belo todi dio nanti. Jadi takas nak dia kawe molo digohi tod di mardalam maksudnya kegiatan gereja. Talo jala tatulak do akan berbahasa Siliban nasunatusan do akan namar saimara. Atok salah tuh. Bebe langarong sopan santun. Jadi akan sopat do akka nadenggat do di HKBP tada nasawri da tu tot di perbeda kana rapi. Dongon natorasnya kena meluon ni jasna begak do inata kabayana kan harga. Anggo sopan mede. Sopan sa dibereng akka ruasien no kabaya ni natorasnya nak tebeh baga nih lungi marpu tuh mah baik mai jabu nabi tertong ini baru bani kenang-kenang amin bertang yang kita mau lihat ali Tuhan disingguli horo kami di minggu nabal kesadarion dari Pentakosta marningot tutu ni roho malu gugu to kasisian soni nang hami huriam hakai mampang terlumo bisa dari apa tu panami do maka tidak kon haporsiaon oke anak kon ni huriam Sagabe matoras na sida di haporsian na sida ng rohana sida perguguin ang kanatoras lao mga dar-dari na sida asabui sahat tu ka perguruan tinggi kasarjana berdapatan karejo matang yang nami pasatami ma ulaun sadaron bagasan Yesus Kristus amin mare dehida auspahung pelean
Cik. Yauna luas ni uriata masuk meta tu acara maka tidak kon persiawan anak kota jongjong ma natoras ni dana dot maka tidak kau persiawan silakan berdiri di tempat jongjong mau salu na mare dehita sian buku de nomor 142 baik sada 2. Marhite-hite gorni dewata ama dot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus dot gorni todi korbadia amen hamu alena toras ida hamu do yana komuna hauloman diruhamuna jongjong di son tama jumul madok moliate hamu sadariot di bata alani sude asini rohana nasailaun adi pangulu nasida rasi rasa noeng jalasanga di boto nasida hatan di bata do dalam Tuhan muluan alai tamado ingotamuna sadarion akapabana muna tu anak komunaon aidang dileh de bata anak komunaon Tuhamu asadong tong adongamuna mangule ulo sabing alai asa ditugu jala dia dari hamudo nasida mangihutun hatani di bata hidup benar di lehon ditanya kon hamudo kan upari yang aku menawan naselawan asa unang mago nasida molo di hilal hamun wain hurang ni pabena muna taring tu yang aku menawan tama uduk hamu tri bata manapoti salamuna atong martang yang mangita alea manami amani nasa natargor ama di banu gijang do di tanon saya tangihon ma tangiang nanyon jakom madak danakon gabe anakomu hasimar hamle hom matod di porbadia truana sida
Asagabe sisiamu nasida rodi saling lilingna. Mulutung nahuraf pabana nami nasailatu nasida. Magang manang isis yan nasida binani pangalasan nami. Asimaruham saat tutangamu manasida. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Budul ma natoras mana orang tua. Orang tua aja ya. Yang pelajar sini berdiri. Pada data nomor 140 sia. Sada. Hamu nahina holongan di bata, najong-jong do hamu nuang di jolong di bata, nama mereng terus tu bangkasa rohamuna, mulu di jolong ni uriau. Nunga di bata hamu lomo dot sogo ni rohani di bata, taktarban hamu be marsidalian sogot diare paru manina. Mulu ingot rohamuna dia ka ari ni ngolumuna nak salpui. Tama madok mauliati hamu tu dibata alani sudi sini rohana dalam molo dingot hamu akap abahanamuna nasature imane ando langkus ni rohamuna una torasmuna rodi saluh dosamuna tama marsa kamu sadarion marngoti buam maluh na Tuhan Yesus asa disesa marhite mudarna na usay humok kepardosa na manopoti dosana. Alay paubah hamu maruhamuna hutpuka hamu maperangin ay paru. Olak ni sadarion asa dalam muda dalam nagogoti na marhapati at Tuhan uluan sang lilingna. Atong alusi hamu ma na husukunot tu hamu ijolon ribatado ijolon yaka doan na humudison. Aparjolo di parhatu tu roham do hatan ni debatana ni guru homo na salaun holang ido dalat tu hanguduani halusna di parhatu tu rohakro yang kuat sekali lagi 1 2 ya olo do hosien nasa roham kumundal hom salu dosa jala olo do ho tujulanon manghutun hatan ni debataro di hasudani bahalmu halusna na olo doa. Olo doho makang ulun hapor siya na sitongi na hinatidak ko ni Huria Kristen Protestan so na tersurat di pada Nairobi do di pada Baru halusna na olo doa. Atong marpada do hamun wain do debatan na bagi di Zulu ni Huriaon tungkunang ose saya berjumpa hamu marningot saluk nai asalam hot hapor samuna. Amin. Alia manami jala di batanami suruh mato di perbadia tu rohanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Ulion hami marohanami baik inganamu olak nion rodi saling lilingna. Suraton jala sahabi matusi sude nang hule hami. Saya paujung maulon na pinuk kami di bagasan rohanami. Ramoti mahami sa sudena unang tung hamabuan dohot manang ise siya kanyon. Tugu jala iring-iring mahami ganupari. Asa saat hami Tuhan uluan na surasuda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong
Hati takok kamu majolo ha persyamuna rak madok mamu au persya. Ya. Noek sahab meta membaca surat Malua, ana surat Sidi, doa pasu-pasu doa Alkitab, pemberian Alkitab kepada peserta Sidi. Tujuh lemah sesuai yang diajarkan. Yang lain saya duduk. Siapa yang maju pertama? Do sian anak na Tuhan Yesus Kristus do sia Tuhan diperbadia. Saya di dongane mahamu maralon na sanajat jari pergugu yau maulau sudi naringgani. Amin.
Kalau hamu ma pasu sian amat bata do senat na Tuhan Yesus do to di perbadia. Saya di dongani maham maralon nasanajat jali pergu yang patu pawang sudah naringgan. Amin. Lalu hamu apa pasu sian amat bata do senat na Tuhan Yesus Kristus do to di perbadia. Saya di dongani maham maralon nasanajat jali pergu yang patu pawang sudah naringgan. Amin. Amanat untuk Laura Jalu hamu ma pasu sian amat bata do sian anak na Tuhan Yesus Kristus do to di perbadia. Saya di dongani maham maralon nasanajat jali pergu yang patu nasanadinggan. Amin. padamu, perbuatlah demikian juga kepada mereka. Itulah isi seluruh hukum Taurat dan kitab para nabi. Matius 7 ayat 12. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman Tuhan yang telah engkau pelajari, sebab dialah sumber kehidupanmu.
Kalau hanguma paso-paso siang amat terbata, lo siang anak Tuhan Yesus Kristus lo to di perbadia. Sadilongani mau maralohon na sanajat dari pergugu yang patuba sudah naringgan. Amin. Amanat untuk Manora Magdalena Kesia Hutahaya. Dan baiklah dia yang menerima pengajaran dalam firman, membagi segala sesuatu yang ada padanya dengan orang yang memberikan pengajaran itu. Galatia 6 ayat 6. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, sebab dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Francisca Leonita Tiurma Hutagal. Mintalah, maka akan diberikan kepadamu. Carilah, maka kamu akan mendapat. Ketoklah, maka pintu akan dibukakan bagimu. Matius 7 ayat 7. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupan. Kalau hanguma paso-paso siang amat terbata, lo siang anak Tuhan Yesus Kristus ya to di perbadia. Sadilongani mau maralohon na sanajat dari pergugu yang patuba sudah naringgan. Amin. Semangat. Amanat untuk Teresia Tidore Hasiani Simajuta. Mazmur Daud. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Mazmur 23 ayat 1. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Bombix Binsar Marujahan Simajuta. Allah itu bagi kita tempat perlindungan dan kekuatan. Sebagai penolong dalam kesesakan sangat terbukti. Mazmur 46 ayat 2. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman Tuhan yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Jalo hanguma paso-paso siang amat terbata, lo siang anak Tuhan Yesus Kristus lo to di perbadia. Sadilongani mau maralohon na sanajat jalan pergugu yang patuba sudah naringgan. Amin. Amanat untuk Gabriel Anjasipa Sihaloho. Allah, dialah yang mengikat pinggangku dengan keperkasaan dan membuat jalanku rata. Mazmur 18 ayat 33. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupan. Amanat untuk Rafael Maranatha Parningotan Nadea. Apapun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Kolose 3 ayat 23. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Jalo hanguma paso-paso siang bata, lo siang anak Tuhan Yesus Kristus lo to di perbadia. Sadilongani mau maralohon na sanajat jalan pergugu yang patuba naringgan. Amin. Amanat
untuk Ronald Eduardo Sihite. Janganlah hendaknya kerajinanmu kendor, biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. Roma 12 ayat 11. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Enrico Yeremia Silain. Jangan takut, sebab aku menyertai engkau. Janganlah bimbang, sebab aku ini Allahmu. Aku akan meneguhkan, bahkan akan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan tangan kananku yang membawa kemenangan. Yesaya 41 ayat 10. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Dalam hamu mapas pansul siang berbata, siang anak Yesus Kristus, to siang di perbadia, sari dongane mahu maralo nasanajat, jadi berenggu yang atau sudah naringgan. Amin. Amanat untuk Robin Halomoan Sinurat. Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di surga. Matius 5 ayat 16. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman Tuhan yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Iriko Benedict Jonathan Cannavaro Pangaribuan. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dan dengan segenap jiwamu, dan dengan segenap kekuatanmu. Ulangan 6 ayat 5. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman Tuhan yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Dalam hamu pasu siang bata, siang anak Tuhan Yesus Kristus dari di perbadia, sari dongane mahu maralo nasanajat, jalan di perenggu yang atau sudah naringgan. Amin. Kamu akan apinarhama di bata nungaga bidongan sauri ya jalan dengan sapangan kamu mengatal perpadan ada di nargasi itu kamu ditubus nang oleh kamu dari dosa dok siholis ramatan di bata do kamu maralawan pangagoy asal mata tong roh kamu natibana jala tugi honon do kamu masuk tu harajan banogijang martang yang mahita. Ali di batan nami na di Benua Gijang, asima roham di nasida, akan apinasa noang tuho, seramoti manasida marhiti-hiti tod di perbadia, sai pahot manasida di bagasan padan naung nyulun nasida nakin, sai perbadiai manasida di bagasan hatam, asa tarida haporson nasida tujulanon,
marhiti-hiti parangai naringgan. Amen. Para korma na angkat sidi. Sa luna.
Sataya kema peliata ale de bata amanami na di banu gijang odo haroroan ni salhut si leo na dengando na saulibasa na maulutus upasatami masien na nilon mitu ami pelianami tu ho sejalo mai gabi wapna khusus di jolom asupasu me jala ramoti asa huparhasya kami pelianon pati bulun harajamu di tonga ni huriam do di portivion buhay maruhanami marhite hite tordimi asalamu terdahami godang ni sileo-leon mitu hami asalam girgir hai mandok mauliate tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tuhan de bata amanami nasotarasam do gudang ni isi leo-lehomu dihami todim nabadia di leo ko tu hami jolma sumonggopi hami nalea nombar gaido di leo ko tu hami jala gumudang do isi portivion oppe moliate maruhanami jala pujon nami maho alani sudi hawlagawan do hamuliammu naung pina patarmu tu hami elehom matod di porbadia tu huriam karena ulu menghutut Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa diajari dirajai dipatiur diperbadiai jala dipatoto kami mian di barita nauli aleto diperbadia saya pasada mahuriam napinapum asa masih jaloan jala masih holongan sona karuas di daging nikli asa utadahami akadu sana balga do namet sipas dengan nami saya buas mahomani sado sanami asalam badia jalai baru kami ganupari asa terbaik kami saur di bakasan huria nabadia nasa sadai saya dihon jala padung kami tu amai alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami aliaman nami na di banu kijang saya pinar badia magwarmu saya Roma harazaunmu saat malam nirham di banu tongon sona di banu kijang Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami sompan sanami. Di dosa ni dongan nomor dosa tuhami. Una kami tugiu tu pangunjunan palua mahami sian pangalu. Pasu-pasu jalai ramoti Tuhan de batamaho disodakon Tuhan de batama bohina to jalasi maruhana midaho idopakon Tuhan de batama bohina to jala di pasar madamena tutor di amin. Udul mahita istirahat 5 menit, tauduti ma perjamuan kudus. Khususnya natoras do pelajar sidi. Di ulang tahun ni Oppo Brian nyonya napitupulu baru menurung sonya ulang tahun. Papitu puluh dua di Leona Sidero snack 300 kotak. Jadi Bu Ido kita membuat snack masing-masing.
lulu. Parpoto.